Шыв ыйтӑвӗ татӑлассине пысӑк шанӑҫпа кӗтеҫҫӗ Хӗрлӗ Чутайри Туктамӑш ялӗнче пурӑнакансем. Кун пирки вӗсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӳрӗ лини мелӗпе ирттернӗ трансляци вӑхӑтӗнче те пӗлтернӗччӗ. Ыйтӑва влаҫра тӑрӑшакансем тимлӗхре тытаҫҫӗ. Пирӗн ӗҫтешсем вара лару-тӑрӑва вырӑна ҫитсе уҫӑмлатрӗҫ. Ҫӑлсам кашни килте. Кашни килте ҫӑл. Пӗр йывӑр шыв ҫукки. Шывсӑр пурнӑҫ ҫук. Ҫакна кашниех аван пӗлет. Регионта пурӑнакансене пахалӑхлӑ таса шывпа тивӗҫтерес ыйтӑва республика ертӳлӗхӗ куҫран вӗҫертмест. Хӗрлӗ Чутайсем акӑ шыв пӑрӑхӗсене хывма укҫа пухнӑ. Анчах ял ҫыннисен ыйтӑвӗ кунпа татӑлман. Вӗсем чылай вӑхӑт кил-ҫуртра таса та паха шыв пуласса кӗтнӗ. Халӗ те кӗтеҫҫӗ. Мӗнпур ӗҫ-пуҫ 2010-мӗш ҫулта. Типӗ тата шӑрӑх ҫанталӑкра пусӑсем типсе ларсан пуҫланнӑ. Унтанпа ҫӗр айӗнчи шыв шайӗ хӑпарман. Ҫавӑнпа та вӗсем ӗҫмелли шыва туянаҫҫӗ, пусӑран кӑлараканнипе пахча ҫимӗҫ шӑвараҫҫӗ. Чӑн та, ҫак шыв ыйтӑвӗ питӗ ҫивӗч тӑрать. Шыв пӑрӑхсем районта тӑвассипе пыраҫҫӗ. Юлашки виҫӗ хушшинче пӗр тӗрлӗ водородный ялта 86 километр тӑршшӗ шыв пырать хунӑ. Тӗпрен Черепан ялне илес пулсассӑн, эпир ку ялта ытти ялтисем пек инициативный проект программипе тума пултараймастпӑр. Мӗншӗн смета хакӗ чылай. Пысӑк паян ҫак яла шыв кӗрес пулсассӑн пирӗн паянхи сметӑна па килӗшӳллӗн ҫак ӗҫе тума 96 миллион тенкӗ укҫа кирлӗ. Чутай салипе ҫак ӗҫсене ҫитес ҫул пуҫӑнма шантараҫҫӗ. Эпир ҫак ӗҫе Чутай салине шыв пӗрӗхӗсем улӑштарнипе ҫыхӑнтарасшӑн. Вӑл ҫак ӗҫӗн иккӗмӗш пайӗ пулать. Капла пулсассӑн пире скважина чавма укҫа тӑккалама кирлӗ мар. Чутай салине шыв пӑрӑхсене улӑштарнӑ чухне ҫак шыв пахалӑхне лайӑхлатма ятарлӑ оборудовани пурри те ҫана ҫа тума хистерӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫсем пыраҫҫӗ. Чутай салипе ҫак ӗҫе тунӑ май эпир иккӗмӗш этапа Черепан ялне те кӗрсе каятпӑр. Хӗрлӗ Чутайри Туктамӑш ялӗнче 902 ҫын пурӑнать. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑна хутшӑнса укҫа пуҫтарни те вӗсене пулӑшайман. Ял халӑхӗ тӑрӑшса 1 миллион та 124 пин укҫа пухни хальлӗхе курӑмсӑр. Йывӑрлӑх ялан ӗнтӗ пур, хушши те. А пирӗн ял ҫыннисемшӗн чи пысӑк йывӑрлӑх вӑл таса шыв ҫукки. Шыв пӗрӗхӗ, таса шыв пӗрӗхӗ ҫукки. Вӑл ыйтӑва пӗр 2020 ҫулта пуҫарнӑ. Ял халӑхӗнче укҫа та пухнӑ. Кашни кил-ҫуртран ултшар пин, пӗтӗмпе 1 миллион та 1 миллион та 124 пин пухӑнчӗ пирӗн. Ҫав укҫасенчен тӗрлӗ ӗҫсем туса ирттернӗ. Хӗрлӗ Чутай сельское поселени 714 пинлӗх. Юлашки укҫи вӑл пока выртать. 13 ҫул ытла ҫивӗч тӑракан ыйту пурӑнакансене кулленех лару-тӑруран май тупса тухма хистет. Ку ыйту уҫӑмлансан апат-ҫимӗҫ пӗҫерме, чашӑк-тирӗк тата тумтирпе вырӑн таврашне ҫума, выльӑх-чӗрлӗх шӑварма, мунча хутма шыв ҫителӗклӗ пуласса тем пек шанаҫҫӗ вӗсем. Фильтрон юрланчах ӗҫетпӗр. Пирӗн тимӗр нумай теҫ те пӗлмест. Бор, тимӗр нумай теҫ. Шыв ҫуккипе йывӑрлӑх. Киле кӗртетпӗр эпир. Килте кӗртсессӗн те вара давлени ҫук, типсе ларать. Насоссем ҫӳле юлаҫ, кӗмест. Япӑх пӗтӗмпе тӑрӑлса ларать, хӗп-хӗрлӗ пулса ларать шу. Ялта пурӑнакансен пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатассине малашне сӑмах вӗҫҫӗн кӑна мар, ҫакна чӑн ӗҫпе ҫирӗплетсе пурнӑҫласса Хӗрлӗ Чутайсем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Шантарнӑ сӑмах тӳрре тухассине вӑхӑт кӑтартӗ. Халӑх ҫак ыйтусене шыв ҫуккине хӑйсемах сӳтсе яваҫ. Кам ӑҫтан мӗнле пӗлет, ҫавӑн пек шыв турттарать. Шанатпӑр, ҫаксем ҫывӑх вӑхӑтра ӗҫе каяс пуҫланасса. Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.